Kantakuzenos. Turgut Bey. Bugün bu olay çözülecek. Duyduğuma göre altınlar bu obadan çıkmış. Deliller de olduğuna göre. Kefere! Alplarıma kıydınız. Altınları obama koydunuz. Hangi hakla gelirsin buraya? Buyur Kantakuzenos. Otağa geçelim. Bu soysuzu obamıza çağırıp bir de otağımızda mı ağırlayacaksın Turgut Bey? Daha dayımın, atlarımızın kanı kurumadı. Tebaamın kanını akıtan, vergilerimi çalan birinin obasına kendi isteğimle gelmedim. Osman Bey nerede? Ne ben, ne de altlarım. O dediklerinin hiçbirini yapmadık.